नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। चैनल पंजाबी देख रहे सारे ही दर्शकों का स्वागत है। मैं हाँ दपिंदर कौर ते हाज़र हाँ लैके देश विदेश ते प्रवासियों नाल जुड़ियां कुछ खास खबरां। सब तो पहला नज़र मार लैने आ अहम सुर्खियां ते। कैनेडा इमीग्रेशन संबंधी नवी अपडेट। इमीग्रेशन विभाग ने वर्क परमिट ते विजिटर वीज़ा खोले। कैनेडा दी कंजरवेटिव पार्टी दी अगवाई करन दी दौड़ विच शामिल होए पैट्रिक ब्राउन ने क्यूबेक दे विवादित बिल 21 ਦਾ ਕੀਤਾ ਵਿਰੋਧ। अंतर्राष्ट्रीय सैलानियों ਲਈ न्यूजीलैंड ने खोली सरहद। प्रधानमंत्री जसिंडा आर्डन ने बार्डर खोले जाण ਦੀਆਂ ਤਰੀਕਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਐਲਾਨ। ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ। ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆਈ ਖਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬੰਦ ਪਏ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਇਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਵਿੱਚ ਕੰਪਨੀਆਂ 'ਚ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਮੰਗ ਵੀ ਵਧ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਤੋਂ ਨਿਜਾਤ ਮਿਲਣ ਮਗਰੋਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ ਦਰ ਘੱਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਘਾਟ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਦੇਸ਼ ਭਰ 'ਚ ਕੰਪਨੀਆਂ 'ਚ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਮੰਗ ਵੀ ਵਧ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੀ ਆਮਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲਣਾ ਜਾਰੀ ਸੀ, ਜਿਸ 'ਚ ਬੀਤੇ 2 ਸਾਲ ਕੁਝ ਖੜੌਤ ਜਾਰੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਅੰਕੜਾ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਤਾਜ਼ਾ ਅੰਕੜਿਆਂ ਅਨੁਸਾਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ 'ਚ ਹਰੇਕ 100 ਚੋਂ ਲਗਭਗ 5 ਕਾਮੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਲਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਜਦਕਿ 2019 'ਚ ਇਹ ਦਰ ਕਰੀਬ 3% ਸੀ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਰਿਪੋਰਟ ਅਨੁਸਾਰ ਬੀਤੇ ਸਾਰੇ ਸਾਲ ਦੌਰਾਨ 3 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ। ਕੁਝ ਨੌਕਰੀਆਂ ਲਈ ਬਿਨਾਂ ਲੇਬਰ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਇੰਪੈਕਟ ਅਸੈਸਮੈਂਟ LMIA ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਭਾਰਤ ਸਮੇਤ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਲਈ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਵੱਲੋਂ LMIA ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੂਜੀ ओर ਕੈਨੇਡਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬੰਦ ਪਏ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਣ ਲਈ ਨੌਜਵਾਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼ੌਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਕਾਮਿਆਂ ਦੀ ਕਮੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਕੈਨੇਡਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਬੰਦ ਪਏ ਵੀਜ਼ੇ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਕਾਮਿਆਂ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਪੱਕੇ ਹੋਣ ਲਈ ਅੜਿੱਕਾ ਬਣਿਆ ਆਇਲਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਸ਼ਰਤ ਪੱਕੇ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼ੌਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਰਾਹੀਂ ਪੱਕੇ ਹੋਣ ਲਈ ਕੁਝ ਸ਼ਰਤਾਂ ਬਾਰੇ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰਾਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ IRCC ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤੇ ਗਏ ਅੰਕੜਿਆਂ ਅਨੁਸਾਰ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 1.8 ਮਿਲੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਰਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਬੈਕਲੌਗ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 5 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ ਲਈ ਅਰਜ਼ੀਆਂ, 7 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਸਟੱਡੀ ਪਰਮਿਟ, ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ, ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਲਈ ਅਰਜ਼ੀਆਂ ਅਤੇ 4 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਲਈ ਅਰਜ਼ੀਆਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹਨ। ਇਸ ਸਭ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਦੂਜੀ ओर ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰਾਲੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਲ 2022, 2023 ਅਤੇ 2024 ਲਈ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਟੀਚਿਆਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਟੀਚਿਆਂ ਮੁਤਾਬਕ ਸਾਲ 2022 ਦੌਰਾਨ 4,31,645 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਯਾਨੀ ਕਿ PR ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਸਾਲ 2023 ਦੌਰਾਨ 4,47,055 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ, ਜਦਕਿ ਸਾਲ 2024 ਦੌਰਾਨ 4,51,000 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਦੇਣ ਦਾ ਟੀਚਾ ਮੱਥਿਆ ਗਿਆ। ਆਉਂਦੇ 3 ਵਰ੍ਹਿਆਂ ਦੌਰਾਨ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਵਿਅਕਤੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਵਿੱਚ ਪੱਕੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਸਾਲ 2022 ਦੌਰਾਨ 2,41,850 ਅਤੇ 2023 ਵਿੱਚ 2,53,000 ਵਿਅਕਤੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਵਿੱਚ PR ਹਾਸਲ ਕਰਨਗੇ। ਫੈਮਿਲੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ 2022 ਦੌਰਾਨ 1,05,000 ਅਤੇ 2023 ਦੌਰਾਨ 1,09,500 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ PR ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। 2024 ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਅੰਕੜਾ ਵੱਧ ਕੇ 1,13,000 ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਪਾਊਸ ਅਤੇ ਪੇਰੈਂਟ ਐਂਡ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣਗੇ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਵੱਲੋਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਇੱਕ ਖਾਸ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦੇ ਨੋਮੀਨੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਇਸ ਫੈਸਲੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ।
ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਵੀ ਫੈਡਰਲ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਕੁ ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਤਰੇੜਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਭਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ। 43 ਸਾਲਾ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਓਨਟਾਰੀਓ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਕੈਂਪੇਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਉਹ 2018 ਤੋਂ ਮੇਅਰ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਊਬਿਕ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਵਿਵਾਦਤ ਬਿੱਲ 21 ਦੀ ਸਖਤ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਧਾਰਮਿਕ ਸੁਤੰਤਰਤਾ ਤੇ ਅਜਿਹੀਆਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਖਿਲਾਫ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲੜਾਈ ਲੜਨਗੇ। And I will make sure that Conservatives are elected in Canada's north on a vision built on Indigenous rights and Arctic sovereignty. To win, we must unite our country. And to win, Conservatives must also inspire women with a vision of a better Canada for each of them. There are so many strong women in our party who are amazing role models for my daughter. But to win, we need a leader who will fight to make sure that the barriers of equality of opportunity that women face, like childcare is one example, are addressed by strong policies from our party. That leader is me. And a party, we must be the party that cultural communities can trust. As a leader, I will restore the faith that was broken by two policies that should never have seen the light of day: the barbaric cultural practices tip line and the niqab ban. Other leadership candidates are taking advice from the same senior advisors who decided to launch those policies in the 2015 Conservative federal election campaign. Advisors who never admitted the harm those policies did both to Canada and to our party. And to this day, continue to defend their decisions and back those policies. Advisors who have never admitted their mistake. Those policies in the 2015 campaign gave us Prime Minister Justin Trudeau. They attempted to normalize intolerance and served only to stifle Canadians' right to religious freedom. I will never back down from defending religious freedom. A winning Conservative Party led by me will passionately fight for our core Conservative value of protecting religious freedom. We will proudly lean into it. We will win, and we will end the Liberal Party practice of tokenizing diverse Canadians. The Conservative Party will win while proudly standing against Bill 21. ਇਸ ਮੌਕੇ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਭੀੜ ਬਰਾਊਨ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਹੋਰਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਉਹ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਦੇ ਹੱਥ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ। On things that matter to win. As leader, I will stand with conviction for what we as Conservatives believe in, and I will stand against those who use purity tests against us, against each other. Because that only serves to divide us and give Canadians reasons to vote against our party. I will unite us, and we will win. It's one thing to say you're running for Prime Minister, it's another thing to actually be able to deliver on that. Conservatives deserve more than a leader who is an attack dog in opposition, but will never be Prime Minister because they've already turned off many Canadians that we have to inspire in order to win a federal election. There's too much at stake to elect another leader who will keep us in opposition. We need to make life more affordable, Canada more secure and more united. We need someone who can win, and that leader is me. At the end of this leadership race, I know my team will have built a team of hundreds of thousands of members that reflects every part of Canada and that is focused and ready to defeat Justin Trudeau. I'm Mayor Patrick Brown. I'm a fighter, I'm a leader, I'm a winner. Stand with me and stand together for a better future for Canada. ਦੱਸ ਦੇਈਏ ਕਿ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਵਾਂ ਆਗੂ ਚੁਣਨ ਦੀ 10 ਸਤੰਬਰ ਤੱਕ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਇਸ ਨਾਲ ਸੰਭਾਵੀ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਸਮਾਂ ਮਿਲ ਜਾਵੇਗਾ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ।
ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਫੈਡਰਲ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਿਸੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਓਨਟਾਰੀਓ 21 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਭਰ ਵਿੱਚ ਸਕੂਲਾਂ, ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਾਂ ਅਤੇ ਜਿਮਾਂ ਤੇ ਸਟੋਰਾਂ ਸਮੇਤ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਮਾਸਕ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਅੰਤ ਤੱਕ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ MPP ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਰੇਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਫੋਰਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ MPP ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਪ੍ਰਤੀ ਹੀ ਕੇਂਦਰਿਤ ਹਨ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਉਮੀਦਵਾਰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਫੋਰਡ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸਿਵ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਫੋਰਡ ਦੇ ਕਾਕਸ ਦੇ ਕਈ ਮੈਂਬਰ ਬਰਾਊਨ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੌਰਾਨ MPP ਸਨ, ਪਰ ਬਰਾਊਨ ਖਿਲਾਫ ਜਿਸਨੀ ਦੁਰਵਿਵਹਾਰ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ MPPs ਨੇ PC ਲੀਡਰ ਲਈ ਬਰਾਊਨ ਦਾ ਸਾਥ ਛੱਡ ਕੇ ਮੌਜੂਦਾ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਐਲਟ ਨੂੰ ਓਨਟਾਰੀਓ PC ਲੀਡਰ ਦਾ ਅਹੁਦਾ ਦੇਣ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। The answer is no. I'll be supporting the people of Ontario. I have my hands full moving forward. And as for our MPPs, I believe they'll have their hands full. So, no, they won't be supporting anyone. ਦੱਸਣਯੋਗ ਹੈ ਕਿ 21 ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਓਨਟਾਰੀਓ ਸਰਕਾਰ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮਾਂ ਵਿੱਚ ਛੋਟ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸੂਬੇ ਭਰ ਦੇ ਸਕੂਲਾਂ, ਸਟੋਰਾਂ ਤੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਸਕ ਪਹਿਨਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਕੀ ਦੀਆਂ ਕੋਵਿਡ-19 ਰੋਕਾਂ ਵੀ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਹਟਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਸੂਬੇ ਦੇ ਚੀਫ ਮੈਡੀਕਲ ਆਫਿਸਰ ਆਫ ਹੈਲਥ ਨੇ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ 21 ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਇੰਡੋਰ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ, ਰਿਟੇਲ, ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ ਅਤੇ ਸਕੂਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ। ਪਬਲਿਕ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਟ, ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਕੇਅਰ ਹੋਮਸ, ਸ਼ੈਲਟਰਸ, ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਂਝੀ ਕੇਅਰ ਦੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮ ਜਾਰੀ ਰਹਿਣਗੇ। 21 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਹੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਕਰੀਨਿੰਗ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਸਮੂਹਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੇ ਨਿਯਮ ਵੀ ਹਟ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਲਈ ਲਾਗੂ ਸੇਫਟੀ ਪਲਾਨ ਅਤੇ ਸਕਰੀਨਿੰਗ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਵੀ ਹਟਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 27 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਬਾਕੀ ਦੇ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮ ਅਤੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਆਰਡਰ ਸਮਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। It has now been more than a week since we lifted most of the remaining provincial public health and workplace safety measures in our cautious phased approach in Ontario. Key health and public health indicators continue to remain stable or are improving in most areas of the province. The percent positivity of tests is generally stable, and new admissions to hospital and ICU have been stable or declining. We are seeing continued decreases in the numbers of outbreaks in high-risk settings such as hospitals and long-term care homes. Our wastewater surveillance is still showing the majority of sites in the province have downward or stable trends in SARS-CoV-2 detections, although we continue to see some regional variation, especially in the north, and are monitoring fluctuations in this data. With the peak of Omicron behind us, Ontario has been able to cautiously and gradually move through its reopening milestones. We are now learning to live with and manage COVID-19 for the long term. This necessitates a shift to a more balanced response to the pandemic, and changes are being made with respect to the province's pandemic response to reflect a longer-term approach. With continued improvements in trends, Ontario will remove the mandatory masking requirement for most settings on March 21st, with the exception of select settings such as public transit, healthcare settings, long-term care homes, and high-risk congregate care settings. Removing the mask mandate does not mean the risk is gone. COVID-19 transmission is still occurring across the province, and masks can help protect you and others from becoming infected with COVID-19. In fact, we can expect indicators such as cases and hospitalizations to increase slightly as Ontario increasingly interacts with one another. However, thanks to our high vaccination rates and natural immunity that is developing, as well as the arrival of other therapeutics and antivirals, Ontario has the tools necessary to manage the impacts of this virus. For those most vulnerable to the virus, it is still strongly recommended that you continue to wear a mask. And please continue to respect the masking requirements that remain in place, such as federal requirements for returning international travelers. As a society, I am asking that we remain kind, considerate, and respectful towards those who continue to choose to wear a mask.
And we should all be prepared that we may need to resume mask wearing if a new variant of concern emerges, or potentially during the winter months when COVID and other respiratory viruses are likely to circulate again. ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 1 ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਫੋਰਡ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਸੰਬੰਧੀ ਇੰਡੋਰ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਲਿਮਿਟਸ ਹਟਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹਨ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਵੈਕਸੀਨ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਸੂਬੇ ਦੇ ਚੀਫ ਮੈਡੀਕਲ ਆਫਿਸਰ ਆਫ ਹੈਲਥ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮ ਹਟਾਉਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਖਤਰਾ ਟਲ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਵਿਡ-19 ਕੇਸਾਂ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਉਛਾਲ ਆਉਣ ਵਰਗੀ ਸਥਿਤੀ ਵਿੱਚ ਮਾਸਕ ਨਿਯਮ ਦੁਬਾਰਾ ਲਾਗੂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਤੇ ਅਸਰ ਪਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਮ ਨਾਗਰਿਕ ਇਸ ਵੱਧਦੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਮਜਬੂਰ ਵੀ ਹੈ। ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਪੈ ਰਹੇ ਅਸਰ ਨੂੰ ਕੁਝ ਘੱਟ ਕਰਨ ਦੀ 1 ਅਪ੍ਰੈਲ 2022 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਰਸਮੀ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਜਰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਮਿਨੀਮਮ ਵੇਜ ਫੈਡਰਲ ਉਜਰਤ $1 ਤੋਂ $15 ਦੀ ਬਜਾਏ $15.55 ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਵਿਕਾਸ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਮਿਨੀਮਮ ਵੇਜ 'ਚ ਵਾਧਾ ਕਰਦਿਆਂ 55 ਸੈਂਟ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ $1 ਤੋਂ $15 ਦੀ ਬਜਾਏ $15.55 ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਜਰਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ। ਇਹ ਵਾਧਾ 1 ਅਪ੍ਰੈਲ 2022 ਤੋਂ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਐਲਾਨੀ ਗਈ ਉਜਰਤ ਦਰ ਬੈਂਕਾਂ, ਡਾਕ ਸੇਵਾਵਾਂ, ਅੰਤਰ ਸੂਬਾਈ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਫੈਡਰਲ ਕਰਾਊਨ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਤੇ ਲਾਗੂ ਹੋਵੇਗੀ। ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਉਦਯੋਗ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਉੱਥੇ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੁਆਰਾ ਤੈਅ ਉਜਰਤ ਦਰ ਹੀ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਫੈਡਰਲ ਉਜਰਤ ਦਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਿਹਨਤਾਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਉੱਚੀ ਦਰ ਹੀ ਲਾਗੂ ਮੰਨੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਨੂਨਾਵਤ ਵਿਖੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਜਰਤ ਦਰ $16 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫੈਡਰਲ ਦਰ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਮੰਨੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਉਜਰਤ ਦਰ 'ਚ ਵਾਧਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਖੇਤਰ ਦੇ ਜਾਣਕਾਰ ਇਸ ਨੂੰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਅੰਕੜੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਵੈਂਕੂਵਰ ਵਿਖੇ $20.52 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ ਜਦਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿਖੇ $22 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ ਉਜਰਤ ਦਰ ਤੈਅ ਕਰਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੈਲਗਰੀ ਵਿਖੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਜਰਤ ਦਰ $18.60 ਮੰਨੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਐਂਡ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ 55 ਸੈਂਟ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਜਰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ 2021 ਤੋਂ ਸਾਲਾਨਾ ਔਸਤ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ ਪ੍ਰਾਈਸ ਇੰਡੈਕਸ ਵਿੱਚ 3.4% ਦੇ ਵਾਧੇ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਸਟੈਟਿਕਸ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਾਂ ਤੇ ਟੈਰੀਟੋਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਫੈਡਰਲ ਰੇਟ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਜਰਤਾਂ ਹਨ, ਉੱਥੇ ਵੱਧ ਉਜਰਤਾਂ ਹੀ ਲਾਗੂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਦੂਜੀ ओर ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਘਰਾਂ ਦੀ ਔਸਤ ਕੀਮਤ $8,16,720 ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਰੀਅਲ ਐਸਟੇਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ CREA ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਰਜ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਔਸਤ ਕੀਮਤ ਹੈ। CREA ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਅਨੁਸਾਰ ਘਰਾਂ ਦੀ ਵਿਕਰੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਿਅਸਤ ਮਹੀਨਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਵਿਕਰੀ ਪੱਖੋਂ ਪਿਛਲਾ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਹੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਿਅਸਤ ਸਾਲ ਬੀਤਿਆ ਹੈ। ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 60,000 ਘਰਾਂ ਦੀ ਵਿਕਰੀ ਹੋਈ ਅਤੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਲਿਸਟਿੰਗਸ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੇ ਵਾਧੇ ਤੋਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਰਚ ਵਿੱਚ ਘਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਵਿਕਰੀ ਦਰਜ ਹੋਵੇਗੀ। ਘਰਾਂ ਦੀ ਔਸਤ ਕੀਮਤ $8,16,720 ਦਰਜ ਹੋਣਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਪੱਧਰ ਵਿੱਚ 20% ਵਾਧਾ ਦਰਸਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਰੀਅਲ ਐਸਟੇਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਔਸਤ ਕੀਮਤਾਂ ਮਿਸਲੀਡਿੰਗ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਅਤੇ ਵੈਨਕੂਵਰ ਵਰਗੇ ਮਹਿੰਗੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਘਰਾਂ ਦੀ ਵਿਕਰੀ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਾਊਸ ਪ੍ਰਾਈਸਿੰਗ ਇੰਡੈਕਸ HPI ਦੇ ਨੁਕਤੇ ਤੋਂ ਇਸ ਦਾ ਮੁਲਾਂਕਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁਰਸਤ ਹੋਵੇਗਾ। ਹਾਊਸ ਪ੍ਰਾਈਸਿੰਗ ਇੰਡੈਕਸ ਘਰਾਂ ਦੀ ਵਿਕਰੀ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਨੂੰ ਘਰ ਦੀ ਕਿਸਮ ਦੇ ਅਨੁਕੂਲ ਦਰਜ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਬਿਹਤਰ ਅਕਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ HPI ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵਾਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ 1 ਸਾਲ ਵਿੱਚ HPI ਵਿੱਚ 29% ਵਾਧਾ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਤੇਜ਼ ਵਾਧਾ ਹੈ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਵੇਲਾ ਹੋ ਚੱਲੇ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ। ਇਹ ਖਾਸ ਖਬਰ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਿੰਡਾ ਆਰਡਨ ਆਖਰਕਾਰ ਕਾਸਟ ਆਫ ਲਿਵਿੰਗ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਤੇ ਤੁਰੰਤ ਟੈਕਸ ਰਾਹਤ ਦੇਵੇਗੀ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ ਰਾਹਤ ਦੇਣ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਉਪਰਾਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ।
ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪਾਂ ਤੇ ਇੱਕੋਦਮ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁੱਲ ਵਧਣ ਕਾਰਨ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਲਈ ਇਹ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਪਰ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੱਡੀ ਰਾਹਤ ਦਿੰਦਿਆਂ ਫਿਊਲ ਟੈਕਸ ਘਟਾਉਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦਿਆਂ ਪਬਲਿਕ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਵੀ ਅੱਧਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਫਿਊਲ ਟੈਕਸ ਘਟਣ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਫਾਇਦਾ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ 25 ਸੈਂਟ ਪ੍ਰਤੀ ਲੀਟਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪਬਲਿਕ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕਿਰਾਏ 1 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਘਟਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਅਕਾਊਂਟ ਤੇ ਲਾਈਵ ਹੋ ਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਿੰਡਾ ਆਰਡਨ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਐਨਰਜੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਫਿਊਲ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। In fuel excise. That's basically the thing that we can control as government by 25 cents. That's at the pump. What we'll then do for those vehicles where there are road user charges, we'll make a similar reduction. It won't be quite as quick for ruck because it takes a little more, there's some extra changes we need to be able to have to make in order for that to flow through, but both will apply for 3 months. Then we'll have a look at the situation we're in at that time, whether or not we've seen a stabilisation in what people are seeing and experiencing at the pump, and then work through what we'll do from there. But when we do come to remove it, we will be really careful to make sure that we ease it out so that we don't see a dramatic impact on New Zealanders there. So one of the questions I know that rightly everyone has is how can we guarantee that fuel companies will pass that on? Well, our Energy Minister, right after Cabinet, contacted the chief executives of at least 4 of the major companies in New Zealand, and all of them assured the Minister that they would be passing it on directly. I actually understand that one of the companies may have already moved on that change and have implemented a 25% reduction already, 25 cent reduction on per litre already. What we're also, she is putting in writing, seeking confirmation in writing that they will be passing on that reduction. What she's also looking at doing is making sure that we are publicly showing the data on a regular basis around fuel margins, because that transparency we think will really make a difference as well. Look, at the same time, because one of the things we're really mindful of course, we're doing so much work to transition away from our reliance on fossil fuels, and it's one of the things that gives insecurity really, because we are we do experience these shocks because of global events, and we're not well protected from those. So building in extra resilience to energy shocks means moving away from fossil fuels. And so that's why one of the other decisions we made today was to reduce the cost of public transport by 50% for 3 months as well. So what we want to do is support those who do have the option of moving to public transport, make that even more accessible and more affordable by reducing the cost as well. Now, actually, public transport use has dropped since COVID, so we hope that encourage people to go back to public transport where that is an option for them. But we totally acknowledge that it's not an option for everyone, which is another reason why we've moved on excise with that 25 cent per litre reduction as well. ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਦੀ ਜੇਬ ਨੂੰ ਵੱਧ ਰਹੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ ਰਾਹਤ ਦੇਣ ਲਈ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟਸ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਆਰਡਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵਿੰਟਰ ਐਨਰਜੀ ਪੇਮੈਂਟ 1 ਮਈ ਨੂੰ ਮੁੜ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗੀ, ਜੋ ਕਿ ਜੋੜਿਆਂ ਅਤੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ $31.82 ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਪੂਰੀ ਸਰਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ $700 ਹੋਵੇਗੀ। For that relief for our low and middle income families in particular, some of these other initiatives are a way that we can support them. So from the 1st of April, there are a few things happening. 346,000 families, 60% of families, will see their incomes lift by an average of $20 a week. And we're doing that through the family tax credit. So that's working families, families who are on government support, 60% all receiving that income boost. For our superannuitants from the 1st of April, a single person for a fortnight will get an increase of $52. For a couple, it's $80. And on the 1st of April, we also have the second tranches of our benefit increases as well, because we know they've had very low levels of income
and we know that we've needed to increase those. So another tranche of that comes through on the 1st of April. Then from the 1st of May, we have the winter energy payment coming in. That benefits roughly, actually over 1 million New Zealanders. So again, our superannuitants are in that group as well. That represents an extra $30 a week as well. So $700 over the course of winter to help with those extra costs too, for those low-income families and our superannuitants as well. There's also, on the 1st of April, income threshold changes for childcare assistance coming in too. So these are all things that we've been working on to directly lift the incomes of low and middle income New Zealanders. But ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧ ਰਹੀ ਇਸ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਾਰਨ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਕਾਫੀ ਦਬਾਅ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਫੈਸਲੇ ਲੈਣੇ ਪਏ ਹਨ। ਇੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਅਨੁਸਾਰ ਸਰਕਾਰ ਪ੍ਰਤੀ ਲੀਟਰ 77 ਸੈਂਟ ਟੈਕਸ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਤੋਂ ਹਾਸਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਆਕਲੈਂਡ ਵਾਸੀ 10 ਸੈਂਟ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੋਰ ਕਈ ਟੈਕਸਾਂ ਸਮੇਤ 15% GST ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਬਾਰਡਰ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾਣ ਸੰਬੰਧੀ 15 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੈਕਸੀਨ ਲਵਾ ਚੁੱਕੇ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਲਈ ਸੈਲਫ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਿੰਡਾ ਆਰਡਨ ਨੇ ਐਲਾਨਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੈਲਾਨੀਆਂ ਲਈ ਆਪਣੇ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਿੰਡਾ ਆਰਡਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੈਲਾਨੀਆਂ ਲਈ ਆਪਣੇ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਰਡਨ ਨੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਰਾਤ 11:59 ਤੋਂ ਸਥਾਨਕ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ 12 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆਈ ਲੋਕ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀ ਇਕਾਂਤਵਾਸ ਮੁਕਤ ਯਾਤਰਾ ਕਰਨ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ 2.5 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਬਾਅਦ ਸਥਾਨਕ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ ਰਾਤ 11:59 ਵਜੇ ਤੋਂ 1 ਮਈ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਛੋਟ ਵਾਲੇ ਦੇਸ਼ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਬ੍ਰਿਟੇਨ, ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ, ਜਾਪਾਨ, ਜਰਮਨੀ, ਦੱਖਣ ਕੋਰੀਆ ਅਤੇ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਦੇ ਟੀਕਾਕਰਨ ਵਾਲੇ ਯਾਤਰੀ ਅਤੇ ਵੈਧ ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਯਾਤਰਾ ਕਰ ਸਕਣਗੇ। Today I'm announcing the next stage in our border reopening work. Our border has already reopened to New Zealanders from around the world. And on Monday, critical and skilled workers also became eligible to enter without isolation to shore up our workforces in industries such as agriculture, technology and construction as our economy rebounds. And we have now received guidance that it is safe to significantly bring forward the next stage of border reopening work to welcome back our tourists. In doing so, we are sending a very clear message that we are accelerating our economic recovery. Closing our border was one of the first actions we took to stop COVID-19 over 2 years ago, and its reopening will spur our economic recovery throughout the remainder of the year. You'll recall in February this year when we announced our border reopening plans, we also said the dates could change as we experienced our own Omicron wave and looked to come out the other side. That is now the situation we find ourselves in. That means we can plan with greater certainty, with the comfort of knowing the impact of these changes are safe and manageable. In short, we're ready to welcome the world back. And today I can confirm from 11:59 p.m. Tuesday 12 April, vaccinated Australians can travel to New Zealand. And from 11:59 p.m. Sunday the 1st of May, vaccinated travellers from visa waiver countries and those with valid visitor visas can travel to New Zealand. Our strong health response, including having the lowest death rate in the OECD over the past 2 years, is now also an asset. We are a safe place to visit, and New Zealand will be ready with open arms. ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਗਾਮੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਲਈ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਮੁੜ ਖੋਲ੍ਹਣ ਨਾਲ ਥੋੜੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਰਿਕਵਰੀ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਮਿਲੇਗੀ। ਅੰਕੜੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਟਰਾਂਸ ਤਸਮਾਨ ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਤੌਰ ਤੇ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਆਮਦ ਦਾ 40% ਹਿੱਸਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਹਰ ਸਾਲ ਲਗਭਗ 1.5 ਮਿਲੀਅਨ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। In particular, I look forward to welcoming back our trans-Tasman travellers, who have historically made up 40% of our international arrivals, around 1.5 million Australians. They will be able to arrive in time for the Australian school holidays and provide a particular boost for our coming winter ski season.
Prior to COVID-19, tourism was a huge export earner for New Zealand, contributing 5.5% to GDP, bringing in about 41 billion altogether. But the spend reaches much further than that. A further 11 billion is generated indirectly, and tourist demand benefits a range of industries: accommodation, transport, retail, not to mention adventure, entertainment, arts and culture. It was also responsible too for 8% of our national workforce. I do want to acknowledge that this decision comes at a time when we are reaching a level of COVID we haven't seen before, but had planned for. And I do want to offer some reassurance. Firstly, we know that travel numbers will be below 2019. It will take time to rebuild. And while we have removed all travel isolation so that tourists will be able to experience the sights and sounds immediately, they will be required to have a pre-departure test. That pre-departure test can be a supervised LAMP, rapid antigen or a PCR test. Then when they arrive, they have a further 2 rapid antigen tests on day 01 and day 56, which is the case at the border presently. And so we strike the balance. An earlier reopening for tourism and the air travel that brings also increases capacity for our exports, helping to lower freight rates and the flow-on costs of goods that stems from that. This will be a further boost for our biggest export earner, the primary sector, which is already receiving record prices for goods and contributing significantly to our economic recovery. Our work to keep shipping lines and supply chains open and new free trade agreements such as the UK and EU further support economic recovery. But ultimately, the most poignant moments in reopening to the world so far have surely been those when family and friends are reunited. It's been particularly timely to see that and feel grateful for it in light of the events we are all bearing witness to around the world. But a critical element is also to reunite visitors with our regional economies, to welcome back our tourists and extend our manaakitanga once more. I'm proud that New Zealand is a country able in this moment in time to provide a safe place for our tourists to return to. ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਬੰਦ ਸਰਹੱਦਾਂ ਨੇ ਆਰਥਿਕਤਾ ਤੇ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾਇਆ ਹੈ। ਸੀਜ਼ਨਲ ਲੇਬਰਰਸ ਦੀ ਸਪਲਾਈ ਨੂੰ ਅਤੇ ਹਵਾਈ ਸ਼ਿਪਿੰਗ ਵਿਕਲਪਾਂ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦ ਸਰਹੱਦਾਂ ਨਾਲ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਕੁਇਨਜ਼ਲੈਂਡ ਸਰਕਾਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਾਰ ਖਰੀਦਣ ਲਈ $3000 ਦੀ ਸਬਸਿਡੀ ਦੀ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਕੀਮ ਬੈਟਰੀ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਵਾਹਨਾਂ ਵੱਲ ਵਧਣ ਲਈ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰੇਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਆਸਮਾਨ ਛੂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਕੁਇਨਜ਼ਲੈਂਡ ਦੀ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਐਨਸਟੇਸੀਆ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਐਲਾਨਨਾਮੇ ਰਾਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੁਇਨਜ਼ਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲਈ ਵਾਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕ ਜੋ ਬਿਜਲੀ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਵਾਹਨ ਖਰੀਦਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ $3000 ਤੱਕ ਦੀ ਸਬਸਿਡੀ ਸਟੇਟ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਅਗਲੇ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੌਰਾਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਕੁਇਨਜ਼ਲੈਂਡ ਦੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਸਬਸਿਡੀ 58000 ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਦੀ ਰਾਸ਼ੀ ਉਕਤ ਵਾਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਰੀਦਣ ਲਈ ਖਰਚ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤਹਿਤ ਸਟੇਟ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਉੱਪਰ ਹਰ ਸਾਲ $15 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਬੋਝ ਪਵੇਗਾ। A couple of the key things that I think are really important is that the Palaszczuk state government's offering a $3,000 rebate for anybody who buys an electric vehicle to a cap of $58,000 so that it's for those affordable kind of vehicles. We want to see more and more people driving them as soon as possible because that means we're acting on climate change. And what we also want to see over the next few years is as those cars go into the second-hand market, we want people who are in that second-hand car market to be able to have electric vehicles as a very viable alternative. We know the transport sector contributes a lot of emissions. It's the second highest sector when it comes to emissions across Queensland. So we need to make sure we can drive those down. And by incentivising people to purchase electric vehicles, that helps us with our long-term aim of trying to act on climate change. This is wonderful news, and you know it builds on some of the other commitments that we've made. There's some really clear targets in here around the electric vehicle uptake for passenger vehicles, but also around our commitment around making sure we transition our bus fleet as well. So wonderful work. There'll be continued work as well to look at the whole transport sector as a whole, and that's really part of the Palaszczuk government's commitment is to look at how we can look at each industry and lower emissions to create more jobs while saving our beautiful environment as well. So thank you.
वैसे सरकार ने जो $58,000 वाली हद रखी है उस नाल केवल 6 मॉडल ही खरीदे जा सकते हैं, जिवें कि हुंडई दा लॉनिक अते कोना मॉडल, निसान दा लीफ, MG दा ZS एसेंस अते BYD दा न्यू ऑटो मॉडल। क्वींसलैंड सरकार ने इस दे नाल ही $10 मिलियन अजय वाहनां नूं चार्जिंग आदि दी सुविधा देण लई चार्जिंग स्टेशन बनाउण लई तय कीते हन। Likewise, electric vehicle infrastructure charging is really important. We've got the biggest road network in Australia, and so what we'll see this year is that in Western Queensland, a lot of electric vehicle chargers will open for business in places like Barcaldine and Longreach and Mount Isa, and we're adding another $10 million today to ensuring that there's more electric vehicle chargers for those long distance journeys all over the state, and that we've got faster chargers out there as well. There's also here a commitment from government to ensure that our government fleets transition to electric vehicles and clean energy. We've already exceeded our targets there, but we're significantly strengthening our targets so that we can ensure that our fleets are dominated by zero emission and electric vehicles going forward into the future. And of course they go into the second-hand car market once they're flipped over, so that the public can then buy a good couple-of-year-old electric vehicle so that they can afford it too. Yeah, so it'll operate as a rebate, and if you order a car from here on in, as long as you've got the documentation, given that there's an ordering delay, if you receive the car after July 1, then you'll get the $3,000 rebate on your car. It's only for new cars, and they have to be battery electric. They have to be 100% electric vehicles, and you'll get the rebate. It's a $45 million commitment over 3 years. So this is a strong commitment over time. We're going to close the gap and maximise the advantages of owning an electric vehicle. Well, we want to send a very clear signal out to the industry that we are committed. We want to see these happen. We want more models. We want more confidence from the industry. I think putting a $3,000 rebate out there, very consistent with other states, is sending out a very strong signal that we want to see more on offer. And there's delays on ordering all kinds of cars, electric and non-electric at the moment. That's not a disincentive for people, it's just the situation that we're in. But we want to see more models offered by marques. I know there'll be a few more offered this year, but I want to see even more than that. Well, people are looking at all kinds of brands, but we didn't want to be subsidising people who have got ample funds. And Teslas, let's face it, they are more expensive. They're very good technology. We wanted these to be the affordable electric vehicles. That's why we put the cap lower than other states, so that goes out to people buying lower cost electric vehicles, because we think that's reasonable use of taxpayer funds. Yeah, so look, you've got to be ahead of the curve here, because as the numbers roll out there, the demand increases, and it takes a bit of time to put an electric vehicle charger in. It's not a straightforward process. You can't do it in a weekend. You've got to line up your energy to your energy grid, go through a few different processes. So, we committed to the West Queensland upgrades in the budget last year, and you'll see a procession of those openings over the next 6 months. So it takes often, 9 months to a year from the decision to do it to actually getting it going. So that's why we're getting ahead of the curve with the $10 million additional, basically stage 4. Look, hybrid vehicles do contribute. They're less intensive in terms of emissions than a combustion engine vehicle, but they're still not as good as 100% electric. So we wanted this to be about zero emission technology. It is agnostic because we allow for electric vehicles, but we also allow for other zero emission technologies as well. But hybrids are not actually zero emissions, so they don't attract the subsidy. They are an improvement on the combustion engine vehicles. But look, if you're going to go, you may as well go the whole hog, because this technology, it's not just good for the environment, it's just better technology. And it'll have a better resale value as well. So, the people that buy electric vehicles, they love them, because once you experience them, there's no going back. ਦੱਸ ਦੇਈਏ ਕਿ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਹੋਰ ਸਟੇਟਸ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਨਿਊ ਸਾਊਥ ਵੇਲਸ, ਦੱਖਣੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੇ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਅਜਿਹੇ ਵਾਹਨ ਖਰੀਦਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ $3,000 ਦੀ ਛੋਟ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਣ-ਮੱਤਾ ਮੁਕਾਮ ਹਾਸਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਮੁੱਲ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਫਲਤਾ ਦੇ ਝੰਡੇ ਗੱਡੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਖੇਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਪੁਲਿਸ ਅਦਾਰਿਆਂ ਅਤੇ ਸੈਨਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਮਾਣ ਵਧਾਉਣ ਵਾਲੀ ਖਬਰ ਦੂਜਾ ਪੰਜਾਬ ਕਹੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਖਾਤਰ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਵਸੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਹਰ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਚਮਕਾਇਆ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਖੇਡਾਂ ਦਾ ਖੇਤਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦਾ। ਜੇਕਰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ, ਕੈਨੇਡਾ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਜਾਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਆਦਿ ਵਰਗੇ ਵੱਡੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹਰ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਅਹੁਦਿਆਂ ਤੇ ਨੇ। ਅਜਿਹਾ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਰੈਜੀਮੈਂਟ ਦਾ ਪੁਲਿਸ ਮੁਖੀ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਰਾਇਲ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮਾਊਂਟਡ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਪੰਜਾਬੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੇਵ ਚੌਹਾਨ ਨੂੰ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਰਿਚਮੰਡ ਦਾ ਪੁਲਿਸ ਮੁਖੀ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜੋ ਕਿ ਸਮੁੱਚੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਲਈ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਰਿਚਮੰਡ RCMP ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ 'ਚ ਇਸ ਉੱਚ ਅਹੁਦੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲਾ ਦੇਵ ਚੌਹਾਨ ਪਹਿਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਦੇ ਔੜ ਨੇੜੇ ਪਿੰਡ ਮਲਪੁਰ ਦਾ ਜੰਪਾਲ ਦੇਵ ਚੌਹਾਨ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਸੰਨ 1985 'ਚ ਕੈਨੇਡਾ ਆਇਆ ਸੀ। ਕਿਚਨਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਉੱਚ ਵਿੱਦਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਉਪਰੰਤ ਦੇਵ ਚੌਹਾਨ 31 ਮਾਰਚ 1991 ਨੂੰ ਰਾਇਲ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮਾਊਂਟਡ ਪੁਲਿਸ 'ਚ ਭਰਤੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਸਿਪਾਹੀ ਤੋਂ ਸਰਜੈਂਟ ਤੇ ਫਿਰ 27 ਜੂਨ 2019 ਨੂੰ ਦੇਵ ਚੌਹਾਨ ਜਾਂਚ ਏਜੰਸੀ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਟਿਡ ਹੋਮੋਸਾਈਡ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਟੀਮ ਦਾ ਮੁਖੀ ਬਣਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਰਿਚਮੰਡ ਦਾ ਪੁਲਿਸ ਮੁਖੀ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਣਮੱਤਾ ਮੁਕਾਮ ਹਾਸਲ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਸਾਲ 2021 ਚ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਪੰਜਾਬੀ ਮੁਟਿਆਰਾਂ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸੁੰਨਰ ਅਤੇ ਮਾਨਵ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਬੋਰਡ ਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਮਾਨਵ ਗਿੱਲ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਦੀ ਮਿਆਦ 31 ਦਸੰਬਰ 2022 ਤੱਕ ਰਹੇਗੀ ਅਤੇ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸੁੰਨਰ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ 30 ਜੂਨ 2023 ਤੱਕ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਬੋਰਡ ਵਿੱਚ ਮੈਂਬਰ ਵਜੋਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੀ ਮਾਨਵ ਗਿੱਲ ਕੋਲ ਸਿਹਤ ਸੰਭਾਲ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਲੰਬਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ। ਮਾਨਵ ਨੇ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਨਰਸਿੰਗ ਅਤੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਹੈਲਥ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪੇਸ਼ੇ ਵਜੋਂ ਰਜਿਸਟਰਡ ਨਰਸ ਮਾਨਵ BC ਸੈਂਟਰ ਫਾਰ ਡਿਸੀਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿੱਚ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਮੈਨੇਜਰ ਵਜੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਲੇਬਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ, ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਅਤੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿੱਚ ਮਾਹਰ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸੁੰਨਰ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਬੋਰਡ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਪੰਜਾਬੀ ਮੂਲ ਦੀ ਦੂਜੀ ਮਹਿਲਾ ਹੈ। ਥਾਈਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਦਫ਼ਤਰ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦਿਆਂ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਦੱਖਣ ਪੂਰਬੀ ਏਸ਼ੀਆਈ ਦੇਸ਼ਾਂ ਲਈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਮਨੁੱਖੀ ਤਸਕਰੀ ਵਿਰੋਧੀ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਖਰੜ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਰੀ ਵੈਨਕੂਵਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਬੋਰਡ ਅਤੇ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਸੰਘ ਦੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿਚਾਲੇ ਵੈਨਕੂਵਰ ਬ੍ਰਾਂਚ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਨੇ ਕੈਲਗਰੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਜੂਰਿਸ ਡਾਕਟਰ ਅਤੇ ਸਾਈਮਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਕ੍ਰਿਮੀਨੋਲੋਜੀ ਵਿੱਚ ਡਿਗਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਦੱਸਣਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਬੋਰਡ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦ ਬੋਰਡ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਨਵੇਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਹੁੰ ਚੁਕਾਉਣ, ਨੀਤੀ, ਬਜਟ ਅਤੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਆਦਿ ਉੱਪਰ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਨਿਯਮਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਮੇਅਰ ਇਸ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬੋਰਡ ਦੇ ਕੋਲ ਕੁੱਲ 9 ਮੈਂਬਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨਿਯੁਕਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਮੈਂਬਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 1 ਸਾਲ ਲਈ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 6 ਸਾਲ ਲਈ ਚੁਣੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲਟਨ 'ਚ ਬਸ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਨਵੀਆਂ ਤੇ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਧੰਨਵਾਦ।